Laiza TV buga shiga lamang kaw na hkap tau la ga ai, 2026 ning February shata 7 ya, lamu kap shata maga ta shata 11 ya shana na, Laiza TV buga shiga ni hpe ngai Lang Yaw Yung kawn hti shana sa wa sa na re. Majan sawng nga ai Hpakan Mashi Kahtawng mare de Sit Commission dap kawn, February shata 6 ya shana daw maga hkying 4 aten daram hta, bungli hte kahtap nna bawm wa jahkrat gasat ai lam nga ai re. Hpakan ginra kata lai wa sai January shata 30 ya shani kaw na Sit Commission dap ni hpyen shamu shamawt htu shadut htim gasat nga ai gaw, ya aten du hkra rai nga ai majaw, lahkawng maga hpyen masa shaja hkat nga ai sha n-ga, gasat poi mung laja nga ai re. Sit Commission dap kawn, Mashi Kahtawng sinna maga htingbu kyu hpyi bum kaw dap shara jahkrat shara la na matu, htu shadut htim gasat wa ai re nga nna, ginra masha ni tsun shana wa ai kawn chye lu ai. Wunpawng Mungdan Shanglawt Asuya, Mungchying Up Hkang Dap masha pru shang gawn hkang makan dap kawn nna, hpaw sharin nga ai jawng hta, jawng ma nnan ni hpe hkap la hpang nga sai lam chye lu ai. Jawng ma hkap la ai lam hpe February shata praw 2 ya shani kaw na hkap la hpang nga sai rai nna, February shata 15 ya shani du hkra hkap la ding yang rai nga ai lam mung chye lu ai. Shakshawn mayu ai jawng ma ni gaw asak 18 ning hpring ai ramma ni, namhpa maka ni n lu sha ai ramma ni, hpaji madang yawm dik lahta tsang awng pru ai ni, hkumhkrang hkam ja lam nga ai ni hpe madung tawn hkap la na re hte, num zawn zawn la zawn zawn n re ai ni shakshawn mai ai lam mung chye lu ai. Ya hpaw sharin sa wa na gaw masat yan 18 rai nna, immigration hta myit lawm ai ramma kadai rai tim, shakshawn wa mai ai lam, masha pru shang gawn hkang makan dap ginjaw rung kawn ndau da ai kaw na chye lu ai. Laiza Muklum kata, gwi rem ai mung shawa dum nta shagu tinang a gwi ni hpe makawp maga si htu nna atsawm hkang zing na matu Laiza Muklum Municipal makan dap kaw na ndau da ai lam mung nga ai re. Ya ten Laiza Muklum kata masha pru shang shani shagu ngu na law jat nga ai hte, mawdaw lam hta mawdaw sangke chyat kashoi ai kata kaw gwi jadam ni law wa nna, hkawm sa hkawm wa masha ni hpe hkan shachyut ai lam ni a majaw, accident byin ai madang du wa ai re. Dai majaw, tinang gwi ni hpe atsawm hkang zing na lam ndau da ai re hpe mung chye lu ai. Gwi rem ai gwi madup ni gaw tinang a gwi ni hpe makawp maga si htu ra na lam, makawp maga si htu da sai gwi ni hpe masat masa shakap tawn ai lam ni galaw da ra na lam hte, mawdaw lam ntsa dat shaprang ai gwi dam ni hpe lit nga ai ni kaw nna jasan jaseng ai lam ni galaw wa na lam mung ndau da ai kaw na chye lu ai. Shiga ni hpe hti shana yang ngut sai, Laiza TV hpe yu n-gun jaw nga ai mungchying mung shawa ni yawng ngwi pyaw hkam kaja nga myit ga.